إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري سيد الشيخ البنجري سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل شعراني خصوصا للولي سيد الإمام يحيى بن شرف النووي سيد الإمام سعيد بن محمد باشن الحمد الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن بن فضل الحضرمي سيد الإمام Syekh Abdul Rahman bin Abi Bakrin Jalaluddin As-Sayyidi wa Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani wa bi ahli sanadina al-muttasil ilaihim wa khususan ila ruhi sayyidi wa mursyidi wa murabbi ruhi sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdullah Ghani arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhim anna Allah al-Karim yataghashahum bir-rahmah wal maghfirah wa yu'ali darajatihim bil jannah yu'addu alaina وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذريتنا من بركتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم أنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين السلام عليك يا ختم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين مكشفة القلوب اعلم أنه ورد أن أول ما ينظر فيه من عمل العبد يوم القيامة الصلاة. I'lam ketahui olehmu annahu bahwasanya warada mendatang hadis anna awwala bahwa awal-awal ma yunzaru sesuatu yang dipandang bihi pada sesuatu itu min amalil abdi daripada amal hamba yaumal qiyamati pada hari kiamat as-salatu yaitu sembahyang. Maksudnya ketahuilah kata Imam Al-Ghazali ada mendatang hadis bahwa amal yang pertama kali dipandang pada hari kiamat itu adalah sembahyang. Fa in wujidat tammatan kubilat minhu wasairu amali. Fa in wujidat maka jikalau didapat sembahyangnya tammatan sempurna. Wujidat itu fi'il di majhul berhajat kepada naibul fa'il. Naibul fa'ilnya hiya
kembali kepada sembahyang. Fa in wujidat, maka jikalau didapati iya sembahyang tamatan sempurna, kubilat minhu, maka diterimalah sembahyang itu darinya. Wasairu a'malihi, dan seluruh amalnya. Jadi apabila sembahyang seseorang diterima Allah, maka diterimalah seluruh amal. Tapi dengan catatan sembahyangnya itu sempurna dulu. Setelah sempurna baru diterima Allah. Apanya yang sempurna? Sempurna syarat dalam sembahyang. Sempurna dalam pelaksanaan rukun sembahyang. Sempurna dalam persyaratan diterimanya sembahyang. Nah, kalau sembahyangnya itu sempurna, kemudian diterima oleh Allah, maka sembahyang itu diterima Allah dan seluruh amal-amalnya diterima Allah. Jadi kada bahasa kita solahai kada diitih lagi nang lain nah. Pokoknya sembahyang aja, bilanya sembahyang diterima, puasa, zakat, haji sudah terima aja, kada perlu diteliti lagi. Perlu diteliti. Apakah puasanya bagus? Kada perlu. Pokoknya di sembahyang aja dulu titik utamanya. Bila sembahyangnya sempurna, diterimalah seluruh amal. Walaupun yang lain-lain amal ini kurang. Nah, wa in wujidat naqisatan, wa in wujidat, maka jikalau didapati sembahyangnya itu naqisatan kurang. Nah, sekarang sembahyangnya kurang, bukan berarti kada sah. Syaratnya cukup. Berarti sembahyangnya mencukupi syarat. Berikut rukun sembahyangnya dikerjakannya, hal-hal yang membatalkan sembahyang diperhatikannya, sembahyangnya sah. Tapi kurang. Kurang apa? Kurang sempurna. Di mana kurang sempurnanya? Satu, pelaksanaan sunat sembahyang kada dilaksanakannya. Sunnah di dalam sembahyang kada sempurna dilakukannya. Berikut halal haram kada sempurna. Ternyata yang dipakainya itu adalah ada yang haram. Ada yang haram benar. Nukar baju ini ada duit nang haram. Atau pakaian atau tempat nang disembahyangi ini ada yang haram, berarti kurang. Atau alhamdulillah pakaiannya halal, tempatnya halal, tapi sembahyangnya kada khusyuk, kurang kada? Kurang. Nah, kalau sembahyangnya itu kurang, kada khusyuk, kada ikhlas, bangga diri, ruddats, maka ditolak, dikembalikan itu sembahyang ilahi kepadanya, ditolak itu sembahyang kepadanya. Wasairu amalihi, dan seluruh amalnya. Ternyata bukan hanya sembahyang yang ditolak Allah, seluruh amalnya pun umpat ditolak Allah. Maka pahamannya salah. Sembahyang adalah penentu dari semua amal. Sembahyang adalah penentu dari semua amal. Maka sembahyang inilah yang perlu kita sempurnakan. Kita sempurnakan ilmu fikih dalam sembahyang,
kita sempurnakan ilmu tasawuf dalam pelaksanaan sembahyang, kita sempurnakan ilmu tauhid dalam pelaksanaan sembahyang, supaya sembahyang ini sempurna diterima Allah. Jangan sembahyang asal-asalan. Jangan asal-asalan. Asal sembahyang subuh, penting bangun sembahyang, jangan. Jangan. Ini penentu semua amal. Kalau perlu solahai, amalkan bujur-bujur hadis Nabi. Man shalla jama'atan arba'ina yauman. Siapa yang berjamaah 40 hari, la yaputuhu takbiratul ula, tidak pernah keluputan akan dia takbiratul ihram, bukan takbiratul ula, takbiratul ihram. Maksudnya begitu imam takbir Allahu akbar, ini sudah takbir di belakang juga Allahu akbar selama 40 hari. Selama 40 hari. Mulai zuhur imam takbir, takbir di belakang. Asar imam takbir, takbir di belakang. Maghrib imam takbir, takbir di belakang. Arba'ina yauman, 40 hari. Kada pernah masbuk. Kada pernah masbuk. Kataballahu lahu bara'ataini. Allah mencatat atau memastikan baginya 2 kelepasan. 1, bara'atan minan nar, lepas daripada api neraka. Neraka duniawiyah dan neraka ukhrawiyah. Neraka duniawiyah itu benai kebodohan dan kemiskinan. Itu neraka. Dilepaskan Allah dari kebodohan dan kemiskinan. Insya Allah hidup kada miskin. Tapi 40 hari jangan masbuk. Jangan masbuk. Sempurnakan 40 hari. Allah lepaskan daripada api neraka. Cukup sudah. Lepas daripada neraka duniawiyah dan neraka ukhrawiyah. Nyamannya dilepaskan Allah daripada kemiskinan. Hidup kada akan miskin dan hidup kada akan bodoh. Yang kedua, wabara'atan minan nifaq. Allah lepaskan dari sifat munafik. Ketujuh bebelakangan. Di muka pina bagus, di belakang racap beruku. Hati-hatilah, ada nanggo panggili. Ada nanggo panggili. Ko nantang, beruku nantang. Sembunyi-sembunyi ketahuan aja akhirnya. Jangan munafik lah. Jangan bersifat munafik. Udah benar orangnya dalam genggam berata. Tinggal nunggu aja. Tinggal nunggu aja. Muhamu berukuk harap. Ya pikir. Pondokan dilarang berukuk, di pondok berukuk habis duit maka melanggar aturan. Ya pikir. Bujur-bujur masih aja, bujur aja masih.
aturan nang ganal-ganal jangan menghulukan. Awak sudah ganal, kenapa teh? Mana anggota banser? Umpama aja. Oh ternyata itu hijab berjamaahnya kada beres juga. Kan nggak ada karuan ini yang nggak ada karuan, berjamaahnya kada beres kamu sembahyang. Coba aja. Lah, kena bilang aku panggilin nang buruko, itu aja nang berjamaahnya kada beres kada. Mulai sembahyangnya sudah kada beres. Lamunnya beres-beres saja, Omar beres-beres saja kada burukonya. Masih aja. Masih aja. Pajubalah kena are bila ku panggil lagi na orangnya aja iya tija nang berjamaahnya kan nang beresnya ada nang ku panggil nih sembahyang tulak okornya asa himong banget sako selainya kawa buruko usembunyian kada ketahuan asa himong banget sako himong sako pula asa harat tuh harinya aku kada ketahuan juga kan gitu bahasanya. In wujidat naqisatan, jikalau didapat kurang kada sempurna ya dah ruddat dikembalikan itu sembahyang wasairu a'malihi dan seluruh amalnya ditolak Allah. Lamun sembahyang ditolak Allah, puasa ditolak, zakat ditolak, haji ditolak. Berarti sembahyang penentu amal dasar bujur. Mun orang bagus saja sembahyangnya sempurna, hidup kada akan susah. Lihat ya jika hidup kada akan susah. Kenapa? Ini diterima Allah, diterimalah nang lainnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam mislus salatil maktubati kamislil mizani man aufa ustufiya didabit man aufa ustufiya masalus salatil maktubati perumpamaan sembahyang fardu atau yang diwajibkan kamislil mizan yaitu seperti timbangan man aufa siapa nang sempurna timbangannya ustufiya maka disempurnakanlah balasannya ustufiya disempurnakan balasannya itu di David. Sembahyang itu bagaikan timbangan. Kalau timbangan itu sempurna, umpama timbangan itu 10 kilo daging, sempurna 10 daging, ustufiya, maka disempurnakan juga balasannya. Harganya umpamanya sekilo daging 100.000, 10 kilo 1 juta. Orang akan bayar 1 juta. Tapi kalau timbangannya 10 kilo kurang setengah atau 2 on, kada usah benar setengah kilo kurangnya setengah 2 on,
maka balasannya pun tidak akan sempurna. Ini kurang jar 2 hon kada kawa 1 juta ya kada orang kada gatah salah gatah marlong kan adanya salah marlong berapa sekilo 6.000 itu kalau sempurna timbangan. Kalau sumbangannya 5,5 kilo berapa? 6.000 juga. Kada mungkin. Ujar nang tukang tukar 5,5 kilo aja kali 10 kada mungkin sempurna dibalas. Nah, apabila ingin sempurna dibalas Allah, maka sempurnakanlah sembahyang kita. Wa qala Yazidu Ar-Raqashiyyu wa qala Yazidu dan berkata Imam Yazid Ar-Raqashiyyu Ar-Raqashi kanat salatu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mustawiyatan ka'annaha mauzunatun. Ujar Imam Yazid Ar-Raqashi, kanat salatu Rasulillah adalah sembahyangnya Rasulullah itu mustawiyatan sempurna, rata sempurna ka'annaha mauzunatan seakan-akan ditimbang rata. Nah, Rasulullah itu sempurna banai sembahyang mulai fikihnya karena memang Rasulullah contoh mulai sidin berdirinya, takbirnya, Fatihahnya, takbiratul ihramnya sempurna, doa iftitahnya sempurna. Ayo coba kita berdiri bebarang, kemudian takbirnya kadang-kadang bebarang salah, wah, gulir banget mengangkat tangan, wah, kayak apa? Padahal belajar aja sembahyang itu mengangkat takbir sampai ke sini Allahu Akbar, nih Allahu Akbar, kan apa? Mulai takbir gawiannya sudah kada mustawiyah. Berikut doa iftitah Rasulullah itu sempurna. Doa iftitah sempurna. Rasulullah ngajarkan nang kaya apa? Bergantung. Bila inya jadi imam, Rasulullah doa iftitahnya handap cukup Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Pernah Nabi ingat situ aja? Pernah. Nabi kadang-kadang doa iftitah bila jadi imam wajjahtu Allahu Akbar wajjahtu wajhiya lilladzi kada Allahu Akbar kabira tapi langsung wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda sampai wa ana minal muslimin. Nah, kadang-kadang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca doa iftitah panjang benar ketika beliau sembahyangnya sendirian. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai wa ana minal muslimin sampai ditambahi Nabi Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib ditambahi Nabi. Saking sempurnanya Allahumma naqqini minaz zunubi kama yunaqqas saubu minad danasi wa usilni bi bardi afika. Kita baca Fatihahnya Rasulullah sempurna. Kita kadang laju kadang ingat baca surahnya Rasulullah sempurna, ruku Rasulullah sempurna rukunya. Nang kaya ditimbang rapinya.
Karena Rasulullah tuh yutilu ruku'ahu wa sujudahu. Rasulullah tuh rukuk panjang, sujud lawas. Ada kita seberataan laju. Ayo coba. Rasulullah tuh rukuk panjang. Bila sidin seorangan sembahyang, tasbihnya 9 kali sampai 11 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi 11 kali Nabi. Panjang kan? Sujudnya lebih panjang daripada rukuknya. Ketika Nabi sujud benar lebih panjang lagi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 11 kali ditambahi sidin subuhun qudusun rabbul malaikati subhanakallahumma wa bihamdika dan seterusnya. Yutilu ruku'ahu wa sujudahu. Nabi sembahyang rukuk panjang, sujud panjang. Belajar sholat. Walau di sembahyang sunat, belajar lakukan apa yang dilakukan Rasulullah. Tasbih 11 kali, rukuk tasbihnya 11, sujud tasbihnya 11 benar. Supaya apa? Supaya rukuk ini panjang, sujudnya panjang. Rasulullah kayak itu kalau sembahyang sendirian. Bahkan Rasulullah itu pernah sujud sinlawasan. Mungkin kalau ini di waktu akan lebih berjam-jam benar sujudnya aja. Maka kita ini disuruh oleh Nabi, sallu kama raaitumuni usolli. Sallu, sembahyanglah kalian, kama raaitumuni usolli, sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Dalam pengertian sesuai apa yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulai berdirinya, mulai sampai salamnya sesuai gawian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu ngarannya ittiba bi Rasulillah, mengikuti Rasulullah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, innar rajulaini min ummati la yaqumani ila sholati wa ruku'uhuma wa sujuduhuma wahidun wa inna ma baina salataihima ma baina as-samai wal ardi wa asyara ilal khusyu'i. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innar rajulaini, bahwasanya 2 orang laki-laki, min ummati, dari umatku, la yaqumani ila sholati, sungguh berdiri keduanya melaksanakan sembahyang. Ini aja Nabi, 2 orang umatku, dua-duanya berdiri melakukan sembahyang. Yakumani lah, bukan yaf'alani, tapi yakumani. Wa ruku'uhuma wa sujuduhuma wahidun. Ruku keduanya dan sujud keduanya sama. Sama sempurna. Nah, ngarangin yakumani solah, lalu rukuknya, sujudnya wahidun, sama. Dalam pengertian sama, sama pada baik, sama pada sempurna. Nang kayak apa ruku dan sujud yang sempurna? 1, sesuai syarat dan rukun ruku dan sujud. Berikut sesuai dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya di Quran itu
Banai selalu ayat nang diperintah tentang sembahyang adalah ruku dan sujud. Warka'u wasjudu warka'u ma'ar raki'in wasjudu ma'as sajidin. Rukuklah kalian, sujudlah kalian. Padahal sembahyang, tapi sembahyang itu tegak di ruku dan sujud. Sembahyang itu akan kelihatan kesempurnaannya di dalam ruku dan sujud. Menorangkan berdiri, katanya mana aja berdiri, tapi kesempurnaan sembahyang itu akan kelihatan di waktu ruku, di waktu sujud. Bila orang rukuknya bebarang, sujudnya bebarang, berarti sembahyangnya kurang. Bila kurang, berarti inya kada yakumani, kada mendirikan bujur-bujur sembahyang. Asal gawi aja. Asal gawi aja. Ada orang bujur-bujur yakumani, mendirikan. Arti mendirikan itu kan nahap-nahap, sama orang mendirikan rumah. Kada mau kada nahap. Nangaran berdiri itu kan nahap kada nahap. Lah, tolak ukur amal adalah sembahyang. Tolak ukur sembahyang secara zahir di ruku dan sujud. Ruku dan sujudnya ketahuan. Lalu ujar Rasulullah, wa ruku'uhuma wa sujuduhuma wahidun. Ruku keduanya, sujud keduanya sama pada bagus. Ada orang mana sembahyang jelas kam kada sempurna ruku, Allah Akbar, ya Allah, rukunya bebaya baendek, sami Allah wa hamidah sudah. Kan kawalah di badahan sempurna. Sujud bebaya baendek bangkit pulang. Kayak apa? Nah di badahan sempurna. Lamun berdiri kada kawa beneh karena lawas Fatihah. Kan nang kelihatan ruku dan sujud. Dan sembahyang itu beneh mungkin bahasa kita bukan mungkin lagi beneh, dalam bahasa tasawuf itu adalah munajat. Munajat itu berbisik-bisik. Bahasa kita bapandir dengan penuh kemesraan. Bapandir dengan penuh kemesraan lawan Allah, selalu orang dalam dapat inspirasi dalam sembahyang itu benar di waktu ruku dan di waktu sujud. Di waktu ruku dan di waktu sujud. Rasulullah itu rancak di waktu sujud itu dapat wahyu. Rasulullah itu di waktu sujud rancak dibisiki Jibril. Nah ruku sujudnya ini sempurna. Wa inna ma baina salataihima, dan sesungguhnya sesuatu antara dua sembahyang keduanya itu ma baina samai wal ardi, sesuatu atau barang antara langit dan bumi. Maksudnya waktu antara atau sesuatu antara dua sembahyang ini berbeda. Dua orang. Kan kisah dua orang. Dua orang ini benar rukuknya sama, sujudnya sama. Ini dua orang sembahyang,
rukuknya sama, sujudnya sama pada sempurna. Tapi ujar Nabi, sesungguhnya sembahyang antara sembahyang keduanya itu berbeda antara langit dan bumi. Kita perjelas salah kayak ini aja nah. Ini rahmat sembahyang. Yang kedua khairullah sembahyang. Sama. Cara berdirinya sama. Cara rukuknya sama sempurna. Sujudnya sama sempurna. Hasilnya samalah. Kata. Hasilnya innama bainahuma, sesungguhnya perbedaan antara dua sembahyang nang berdua ini ma bainas samai wal ardi. Perbedaan antara langit dan bumi. Nih hasilnya beda. Bagaikan jauhnya langit dan bumi. Kenapa? Maka jar, rukuknya sama, sujudnya sama. Iya. Ini Nabi mengisyarat wa asyara ilal khusyuk. Mengisyarat Nabi kepada khusyuk. Nang membedakan itu adalah khusyuk. Boleh jadi si rahmat ini sembahyangnya rapi tapi gak ada khusyuk. Sedangkan khairullah sembahyangnya rapi tapi khusyuk, samalah hasilnya. Kata. Maka hasil sembahyang itu setelah sama-sama sempurna dalam syarat dan rukun adalah khusyuk nang membedakan. Khusyuk nang membedakan. Bukan pakaian, Pak. Ingat, bukan pakaian. Kalau pakaian masalah halal haram, kadada perbedaan bagi Allah. Orang betaluk balanga, bagamis, baju kaos atau apa, tapi nang bagamis ni kada khusyuk, nang baju biasa batik ini khusyuk, khusyuk inilah nang hebat. Tapi tadi ulang, kelihatan khusyuk itu dalam kesempurnaan ruku dan sujud. Jadi kada sama salah. Jangan meitihi luarnya, pakaiannya, nang dipentingkan dalam sembahyang itu setelah kesempurnaan syarat dan rukunnya adalah kekhusyuan. Kekhusyuan itu nang membedakan kehebatan kualitas sembahyang seseorang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la yanzurullahu yaumal qiyamati ilal abdi la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yanzurullah, tidak memandang oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan pandangan rahmat yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Allah kada memandang ilal abdi, kepada seorang hamba, allazi la yuqimu, yang tidak menegakkan sulbahu, akan tulang sulbinya, baina ruku'ihi wa sujudihi, antara ruku dan sujudnya. Apa maksudnya? Nih banyak orang benar. Rokok antara rukuk lawan sujud itu apa? Iktidal. Allah kada memandang seseorang dengan pandangan rahmat di hari kiamat kepada seorang hamba, nang hamba ini sembahyang kada tegak iktidalnya. Begitu rukuk, ya Allah, Allah Akbar. Ini banyak berenang gitu. Nah, aku contohkan. Rukuk, ya Allah, Allah, banyak kada kita. Salah. Ada orang wujud-wujud rahmatnya tegak, sami Allahu liman hamidah, tegak kada.
sulbahu nih, ini sulbi nih, nah tegak akan sulbinya, jangan kayak itu sami Allah. Ini kada tegak lagi nah, kada tegak lagi sujudnya Allah Akbar. Ini banyak manusia. Kenapa? Isyarat dari hadis Nabi. Manusia dalam sembahyang i'tidal antara ruku dan sujud itu kada sempurna, kada tegak sulbinya. Bujur-bujur i'tidal. Sami Allahu liman hamidah, tegak akan bujur-bujur. Kalau perlu bujur-bujur baca Rabbana lakal hamdu hamdan tayyiban katsiran. Wah kepanjangan dah. Sami Allahu liman hamidah, tegak Rabbana lakal hamd. Bila hendak sempurna terus akan bacaannya, berarti tegak bujur kada? Tegak bujur. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla sholatan liwaqtiha wa asbaga wudu'aha wa atamma ruku'aha wa sujudaha wa khusyu'aha urijat wa hiya bayda'u musfiratun taqulu hafizakallahu kama hafiztani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sholat, barang siapa sembahyang, sholatan akan sembahyang liwaktiha, bagi waktunya. Orang sembahyang zuhur di dalam waktunya. Wa asbaga wudu'aha, dan menyempurnakan ia akan wudu'nya. Wudu'nya dilakukan dengan sempurna. Walaupun hari dingin, tetap sunnah wudu dilakukannya. Wa atamma ruku'aha, dan menyempurnakan ia akan rukuknya. Rukuknya sempurna. Wa sujudah, dan sujudnya sempurna. Wa khusyu'a, dan khusyuknya sempurna. Wah, hebat benar. Maka sembahyang itu kata Nabi urijat, dinaikkan. Dinaikkan sembahyang itu. Wahia bayda'u musfiratun, putih bercahaya, putih bersinar. Sembahyangnya ini dinaikkan atau naik berbentuk benih beikung, putih bersih bersinar. Takulu, sembahyang ini bakata, berucap saja. Sembahyang ini beikung benih putih bersih bersinar, lalu berucap hafizakallah, semoga Allah memelihara engkau. Semoga Allah memelihara engkau kama hafiztani, sebagaimana engkau memelihara aku. Sembahyangnya sendiri mendoakan. Ini orang sembahyang sempurna, sembahyangnya naik, dinaikkan, lalu sembahyang ini berkata, mudahan Allah memelihara engkau sebagaimana engkau memelihara aku. Nah sebaliknya, waman shalla li ghairi waqtiha, orang yang sembahyang bukan di waktunya. Subuh tak ke jam 7, kada kaluan di rumah, kada kalau ada kalau alhamdulillah biasa
biasanya mau bener bondokan nih bila boleh ke rumah subuh melandau, makanya rumit. Indikator ya tuh sembahyang subuh, bila subuhnya sudah lumbus sudah benar. Bila orang sembahyang subuhnya digarak kada rutin bangun sendiri, ya dah Fashhadu alaihi bil iman, kata Rasulullah. Saksikan oleh kalian ini orang beriman bujur. Tapi lah sembahyang subuhnya digarak ya terus, ya amno dah alamat dah. Alamat di rumah bisa melandau, alamat imannya belum bagus. Nampak kelihatannya bener pondokan kelihatannya mana imannya nang bagus ya, ini ketahuannya bukan masalah kitab tinggi itu bacaan gajian ini kelihatan ukurannya. Nah, sembahyang di luar waktu nang siapakah undukan ke apakah di luar waktu sembahyang. Walam yusbik dan kada menyempurnakan ia wudu'aha akan wudunya belelaju, kada disempurnakan sunnah wudunya. Walam yutimma ruku'aha dan tidak menyempurnakan ia akan rukuknya, wala sujudaha dan tidak juga sujudnya, wala khusyu'aha dan tidak juga kekhusyuannya. Rukuk kada sempurna, sujud kada sempurna, gambaran khusyuknya kada sempurna. Arajat boleh, arajat naik hanya lil maf'ul bukan lil majhul, naik itu sembahyang. Wahia sauda uzul muzlimatun, hitam pekat, mana sudah hirang, muslimah pulang, pekat kadep pulang. Mana sudah hirang kadep pulang mana? Mun hirang bercahaya kan masih kelihatan. Ini hirang kadep. Orang tuh awak hirang, mana baju hirang, tapi ditarang aja kelihatan lah. Kelihatan. Ini hirang kadep pulang. Nah, sembahyangnya hirang kadep takulu. Dia berkata, Daya'akallah. Mudah-mudahan Allah menyia-nyiakan hidupmu. Mudahan Allah menyia-nyiakan dirimu. Kama dayya'tani, sebagaimana engkau menyia-nyiakan aku. Nah, ya kada, hidup tersia-sia kamu karena menyia-nyiakan sembahyang. Hidup disia-siakan Allah. Kenapa? Sembahyangnya sendiri nang mendoakan. Enggak ada sembahyangnya banget teh lagi. Ini sembahyang aja gini ini nang enggak ada sembahyang banget lagi. Hatta iza kanat haitsu Allah laffat kama yalipus saubul sehingga apabila adalah sekira-kira dikehendaki Allah, lafat kama yulappus saubul khuluq, sembahyang itu terlipat sebagaimana dilipatnya pakaian buruk, payudrabu biha wajhuhu, lalu dilemparkan sembahyang itu ke muhanya. Nah, ban hirang bagaikan munnya kawa dilipat nih Allah lagi dilipat nih kayak baju buruk, akhirnya kada terpakai juga dah burikakan lemparakan itu. Sembahyang nih sia-sia juga. Qala sallallahu alaihi wasallam aswa'un nasi syarikatan,
paling jahat maling, paling jahat pencuri. Alladzi yasriqu min sholati, orang yang mencuri sembahyangnya. Maling nang paling jahat tuh maling nang mencuri sembahyangnya. Apa maksudnya? Maksudnya gini, orang mencuri itu kada mau benar-benar nampakkan, pasti beranaian mengambil barang orang, itu ngarannya pencuri, itu ngarannya maling. Nah sama benar, orang sembahyang nih beranaian mahayal ke lain, mencuri pikiran dari Allah Ta'ala. Ini kita ini diitihi oleh Allah, dipandang oleh Allah supaya fokus dalam sembahyang. Raranaian menai memikirkan ke lain, maling ngarannya. Sunyi-sunyi memikirkan yang lain. Maling di dalam sembahyang. Bersunyi-sunyi mencuri waktu memikirkan yang lain. Kenapa? Kada cukupkah waktu memikirkan dunia di luar sembahyang sampai harus mencuri waktu di dalam sembahyang? Kada cukupkah memikirkan kehidupan ini, makanan, pakaian dan lainnya di luar sembahyang, jangan dibawa sembahyang, sehingga dibawa sembahyang sampai mencuri waktu untuk memikirkan baju, memikirkan pakaian. Maling ngarannya. Maling. Malah maling nang paling jahat. Raranaian mencuri waktu untuk memikirkan nang lain daripada Allah. Raranaian mencuri waktu untuk memikirkan nang lain daripada urusan sembahyang. Maling nang paling jahat. Kenapa ban? Maling paling jahat, maling di dunia benih lamun kelihatan orang nya kada ambil. Iyalah salah. Maling di dunia lamun kelihatan orang, nampak kelihatan orang, maambil lah bar. Kada. Maling dalam sembahyang nampak Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala mendengar, Allah Ta'ala tahu, nampak kada ada sembunyi lalu, yaitunya sempat aja mencuri waktu untuk mengingatkan yang lain, liwar maling. Kelihatan Allah Ta'ala, yaitu tetap mencuri, gitu ada. Jahat kada? Jahat. Lebih jahat daripada pencuri ini. Pencuri di dunia kelihatan orang kada jadi mencuri. Pencuri di dalam sembahyang nyata kelihatan Allah, tetap dia mencuri. Ya, jahat kada Mar? Jahat. Liwar banget bahasa kita. Maling aja kedua nih ambil mun kelihatan orang. Gitu. Habis kemudian waqala Ibnu Mas'udin radhiyallahu an ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.